hietv hnangv. Waac bungx nzauh Yesu, duqv gorngv dorngx bungx, hnangv ong benx jauv สวรรค์, ขอ เพียง มั่นคง เชื่อเพียงพระองค์เท่านั้น ท่านจะไปถึงสวรรค์ พระองค์เท่านั้น มีเพียงองค์เดียว Hnangv เสียงฮ้องขับลำอ้อนหา ดวงจิตชีวิตซื่อบาง มีทางอาหารที่ให้ ท่านจะบ่เศร้า พระเจ้าเล้าลมหัวใจ ความสุขเมื่อซื่นบานสดใส บ่มีสิ่งใดเหมือนเมืองสวรรค์ เอิ้นกั๋นเข้ามุงมา พระพญาฮู้ว่า พระผู้ทรงสร้างเฮานั้น พระองค์ฮักเจ้า คอยทางเจ้าไปสวรรค์ เดินตามพระองค์เท่านั้น แผ่นดินสวรรค์เป็นของท่าน แผ่นดินสวรรค์เนาะ เป็นของทุกคนเนาะ ที่เป็นลูกพระเจ้า เสียงฮ้องขับลำอ้อนว่า ดวงจิตชีวิตซื่อบาน มีทางอาหารที่ให้ ท่านจะบ่เศร้า พระเจ้าเล้าลมหัวใจ ความสุขซื่นบานสดใส บ่มีสิ่งใดเหมือนเมืองสวรรค์ เดินพากั๋นเข้ามา พระพญาฮู้ว่า พระผู้ทรงสร้างเฮานั้น พระองค์ฮักเจ้า คอยทางเจ้าไปสวรรค์ เดินตามพระองค์เท่านั้น แผ่นดินสวรรค์เป็นของท่าน ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า nyei hnamv, mbuo mienh samv baeqv auv nyei die. Laengz zingh Ziouv Zaengc, dingc wuonh maaih dauh tong mienh. Ziouv nyei waac meih ndau, Ziouv zuoqc mbuo daaih sienx loh. Yesu nyei hnamv tengx Ziouv, Ziouv duqv waaic sic, meih duqv aengx duqv wuonh. Laengz zingh Tin-Hungh aqv. Dorh daaih se Ziouv meih ndau gaax, Ziouv laengz waac, Ziouv nyei meih zuqc ndau waac. Ziouv korv-lienh baamh mienh sienx meih ndau ndau, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo mienh samv baeqv orn nyei die. Laengz zingh Ziouv Zaengc, dingc wuonh maaih dauh tong mienh. Ziouv nyei waac meih ndau gaax, Yesu, Ziouv zuoqc mbuo daaih sienx loh. Yesu nyei hnamv tengx Ziouv, Ziouv duqv waaic sic, meih duqv aengx duqv wuonh. yangh zanc biauv, fai daaih ndau wuov taan Ging-Sou bun mbuo duqv hiuv, buangh mbuo m'zing caux se mv gaengh nyuiz nzang nyei naaiv muangx duqv bieqc hnyouv longx, tov ninh faaux norm ziangh hoc. Tov yietc zungv duqv. Tov laengz zingh taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun yie ndau wuov duqv Ziouv nyei en. Yaac tov laengz zingh taux yietc zungv fin-saeng yiem naaiv ndau wuov Meiv Guoqv zoux sou cingv yie mbuo naaiv se da'yietv laengz zingh naaiv Zioux Buc Mengh fin-saeng, caux jienv ndau wuov Yangh Jiem Seng fin-saeng caux jienv Maanc Doic Weiv fin-saeng caux Gorx San, San Fangv fin-saeng caux Gorx Gauv, Gauv Gueix fin-saeng, yietc zungv zoux sou cingv yie ndau wuov duqv taux taux naaiv duqv buangh mienh muoz-doic da'yietv nor laengz zingh yaac a'hneiv haic. Weic Ziouv nyei en ndau wuov, ih hnoi mbuo haih duqv buangh hnangv naaiv se, naaiv se Tin-Hungh nyei en hnangv. Mv zeiz nor mbuo mv haih duqv buangh hnangv naaiv weic zuqc yie mbuo nor yiem Việt Nam, yie mbuo Việt Nam ndau wuov, wuov zanc nor yie mbuo yaac yiem Zong Guoqv cuotv daaih nor liuz yie mbuo yaac mv suiv jienv mingh aqv. Yie mbuo yiem naaic daaih taux ih zanc, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nor hiuv taux kuv fienx, hiuv taux Ziouv Yesu. Liuz ih hnoi mbuo yaac hiuv duqv taux ndau wuov Ziouv Yesu njoux mbuo, weic bun mbuo duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, weic ndau wuov duqv Ziouv nyei en liuz mbuo yaac haih buangh doic. Hnangv naaic, da'yietv daaih ih hnoi norm zipv se wuov laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh. Yie zorqv daaih hnamv gorngv weic haaix diuc nor mbuo oix horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv yie mbuo yiem Việt Nam nor ndau wuov yaac mangc nor ganh nyungc yiem yie mbuo nyei guoqv naaic. Liuz hnangv yiem mbuo naaiv nyeic guoqv nor, Meiv Guoqv naaiv ndau wuov Tin-Hungh ceix fuqv, weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv nyei deic-bung. Hnangv gorngv mbuo lorz mangc yiem naaiv lungh ndiev nor, mbuo mv zeiz gorngv ndau wuov weic haaix diuc hnangv gorngv butv zoih mienh yiem norm lungh ndiev camv jiex nor ndau wuov yiem mbuo naaiv Meiv Guoqv butv zoih mienh. Yie mbuo Việt Nam nor maaih nduqc dauh butv zoih mienh hnangv oc. Hnangv gorngv mbuo lorz nor mbuo hiuv nyei. Weic haaix diuc nor ninh ndau wuov mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Weic zuqc yie faix nyei ziangh hoc yie 13 hnyangx nor yie sienx Tin-Hungh daaih. Weic zuqc 13 hnyangx sienx Tin-Hungh daaih liuz, yie hnamv gorngv ndau wuov yie nyei maengc gu'nyuoz naaiv, weic haaix diuc nor ndau wuov oix zuqc fu-sux Ziouv. Yiem yie 13 hnyangx sienx Tin-Hungh daaih liuz taux yie taux 18 hnyangx nor, yie fu-sux Ziouv mingh doqc Ging-Sou. Maaih ziex nyungc aqc, ziex nyungc zoux bun yie nor doix gorngv mv haih mingh duqv. Mv baac yie sienx gorngv ndau wuov ih zanc mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh nor maaih dongh qaqv. Wuov nyungc weic haaix diuc mbuo oix zuqc nor ndau wuov dingh nyei naaic, mv gunv buangh ziex nyungc kouv mv baac yie nor fu-sux Ziouv. Yie hiuv duqv mbuo yiem norm lungh ndiev mbuo ziangh nor ndau wuov mbuo oix zuqc maaic Ziouv. Mv gunv mienh maaih mienh fai mienh jomc mienh, zoux hungh nyei mienh fai ndau wuov zoux nouh nyei mienh mv baac oix zuqc nor ndau wuov maaih haaix dauh oix zuqc maaic Ziouv. Maaic Ziouv Tin-Hungh liuz aeqv, hnyouv cingx daaih ndau wuov bungx nqoi. Weic zuqc ih hnoi mbuo duqv buangh hnangv naaiv se mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en camv. Da'yietv daaih nor mbuo juangc dauh Tin-Hungh sienx weic zuqc Ziouv Yesu nyei nziaamv zaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Liuz mbuo ganh nor oix zuqc hnangv nor, mbuo ganh nor zuqc hnamv mbuo ganh nyei mbuo mienh muoz. Mv daan gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh muoz hnangv, mbuo oix zuqc hnamv liemh ndau wuov ga'nyiec mv gaengh ndau wuov hiuv kuv fienx nyei mienh muoz mbuo oix zuqc hnamv. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc naaiv se ndau wuov mbuo juangc nyungc waac gorngv nyei mienh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh haic ih hnoi ndau wuov duqv Ziouv nyei en nor yie yaac oix faaux naaiv daaih ndau wuov mv haih gorngv haaix nyungc mv baac zoux zingh ginx. Dongh yie yiem Việt Nam fu-sux Ziouv nor ndau wuov buatc taux Ziouv Tin-Hungh nyei en hnangv. Taux naaiv nor yie tov doqc Ging-Sou yiem Nzamc Leiz Latc Sou yiem wuov 28 zaang da'1 yiemc. Yie tov doqc yiem Nzamc Leiz Latc Sou 28 zaang yiem da'1 yiemc mingh yie tov doqc. Se gorngv meih mbuo muangx longx Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei waac, ziepc zuoqv nyei ei jienv yie ih hnoi jiu bun meih mbuo nyei yietc zungv lingc, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ziouc oix bun meih mbuo gauh hlo jiex lungh ndiev maanc fingx. Se gorngv meih mbuo muangx Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei waac, meih mbuo ziouc duqv nzengc naaiv deix fuqv. Yiem zingh gu'nyuoz meih mbuo duqv fuqv, yiem lingh deic yaac duqv fuqv. Ziouv oix ceix fuqv bun meih mbuo duqv fu'jueiv camv, bun ndau cuotv gaeng-zuangx longx, bun saeng-kuv hiaangx, bun ngongh caux ba'gi yungh dorn, njiec dorn camv. Ziouv oix ceix fuqv meih mbuo nyei hmei-ndaan caux meih mbuo longc zoux nyanc zoux hopv nyei jaa-dorngx. Meih mbuo cuotv yaac duqv fuqv, bieqc yaac duqv longc. Yie tov doqc taux ndau wuov da'luoqc yiemc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Ziouv Tin-Hungh bun mbuo duqv en ndau wuov mbuo hiuv taux kuv fienx. Mbuo mv zeiz gorngv ndau wuov mbuo kuh yiem nor ndau wuov mbuo laengz zingh hnangv. Mv baac mbuo mv kuh yiem, mv baac mbuo maaih nyungc-nyungc nor zuqc laengz zingh. Jiex daaih ndau wuov yie mbuo Việt Nam naaic duih mbiungc camv. Duih mbiungc camv daaih ndau wuov ndau dongz yie mbuo nyei dorngx nor ndau wuov, ih zanc norm fangx nor ndau wuov yiem yie mbuo nyei laangz. Ih zanc naaiv ndau wuov yiem yie mbuo nyei laangz. Yie mbuo nyei laangz yiem mv bung mbaaix daaih nor ndau wuov wuonv nyei, mangc nor wuonv, mv baac duih mbiungc daaih nor ndau wuov duih mbiungc camv ndau dongz daaih liuz aqv, ninh dangx jauv mv zeiz dangx diqv dien hnangv, mv baac dangx nor ndau wuov ziangh nor deic-bung nor wuov, dangx mingh liuz aqv, ih zanc nor yie mbuo nyei laangz oix zuqc suiv biauv nor, suiv mingh taux 50 buonc mienh, 50 huov mienh nyei dorngx. Liuz corc maaih ga'hlen wuov deix nor, ndau mbaang njiec daaih nor, waaic ndau wuov biauv waaic nzengc, mienh yaac daic camv gorngv fungc. Maaih hnoi yie dongh naaic yie mv yiem biauv hnangv naaic, yie mbuo nyei jiu-baang borng buoz mienh mingh taux leiz-baaix dorngh mangc gorngv, fin-saeng aac, mbuo nyei leiz-baaix dorngh waaic aqv. Wuov nyungc nor ninh nyei hnyouv hiuv duqv gorngv aac, se gorngv leiz-baaix dorngh waaic nor, nziex yie nyei hnyouv nor ndau wuov guaax hnyouv. Liuz nqa'haav ninh gorngv mv benx haaix nyungc. Naaiv leiz-baaix dorngh Ziouv Tin-Hungh nyei nor, Ziouv Tin-Hungh oix zoux. Mv baac yiem yie hnamv nor, mv gunv mbuo buangh haaix nyungc oix zuqc laengz zingh. Wuov Yopv nor, caux nyungc, Yopv buangh nyei duqv longx nyei ziangh hoc laengz zingh, mv baac taux duqv waaic nyei ziangh hoc nor naaiv nor, yaac oix zuqc laengz zingh. Ninh nyei auv gorngv ndau wuov, meih dauh ong aac, ih zanc nor ndau wuov butv hnangv naaic nor oix zuqc ngopv Ziouv, maaih Ziouv, Ziouv weic haaix diuc mv tengx? Mbuo longx nyei nor ndau wuov mbuo zipv mi'aqv, wuov waaic nyei nor mbuo naaiv nor mbuo mv zipv aqv fai? Zien-zien nor mbuo mv gunv mbuo hnangv haaix nor yiem yaac oix zuqc laengz zingh. Hnangv ih zanc nor yie mbuo nyei leiz-baaix dorngh nor, yie mbuo zoux yiem 2021 naaic yie mbuo zoux daaih, yie mbuo yietc zungv nor yie mbuo longc ndiangx zoux nzengc. Yie mbuo zoux i kang, longc ndiangx nor zoux nzengc nor yie mbuo zoux jiex daaih duqv i buo biei hnyangx nyei lungh ndiev. Zungv hoc zoux ziangx hnangv liuz aqv, mbaaix ndau wuov mbaang ndau mbaang dangx jauv nor, liuz aeqv, se naaic dangx jiex naaic mbu'ndongx biauv gu'nyuoz liuz aeqv, jiux jiex hnangv nyei nor ndau wuov dangx. O, wuov nyungc nor, yie nor naaiv nor, naaiv yaac laengz zingh Tin-Hungh. Dauh dangh nor nyei hnyouv nor kuonx hnyouv mv baac jiex Ye^le^mi Sou 33 zaang 9 yiemc Ziouv gorngv haaix nor, Ziouv bun nyei nor longx hnangv zeiz waaic aqv. Wuov nyungc nor, yiem nyei hnyouv nor ndau wuov njien-youh weic zuqc Weic zuqc nor Ziouv bun, Ziouv bun wuov yie nor wuov duqv Ziouv nyei en. Ei yie mangc nor haaix nor, ei yie mangc nor zien-zien nor hnangv gorngv wuov mbuo mv haih zoux haaix nyungc. Dongh ih zanc nor, ih zanc norm dongh wuov doqc jiex yie gorngv wuov yie mbuo zoux biauv wuov, zoux norm biauv naaiv, yietc nzengc nor yie mbuo longc ndiangx zoux nzengc. Naaiv se wuov yie mbuo yietc zungv jiu-baang mienh yie mbuo a'fangx yie naaiv. Ih zanc nor waaic, ih zanc yie mbuo oix zuqc tov en liuz, yie mbuo oix zuqc caeqv mingh wuov, oix zuqc suiv mingh ganh nor dorngx, yaac qiemx zuqc wuov mienh muoz-doic nor daaih gaux weic taux yie mbuo, wuov haih duqv Ziouv nyei en nor yie mbuo zoux jienv mingh fu-sux Ziouv. Zien-zien nor mbuo yiem Ging-Sou nor gorngv taux wuov oix duqv fuqv nor weic haaix diuc? Weic zuqc nor mbuo muangx, Muangx nor hnangv nor, muangx Ziouv nyei waac nor duqv fuqv. Weic zuqc yie yiem yie fu-sux Ziouv nor, wuov yie buatc taux, se gorngv maaih Ziouv Tin-Hungh dorh jauv nor, yie yaac mv haih taux mbuo naaiv nyic guoqv deic-bung, weic zuqc yie hnangv nor, yie mv hiuv haaix nyungc nyei mienh. Yie mangc yie nor hnangv Ging-Sou yiem wuov Saa^mu^en Sou, da'nyeic Saa^mu^en Sou nor gorngv taux yie hnangv Me^fi^bo^setv gorngv yie hnangv yie daaih juv daic hnangv. Weic haaix diuc hungh diex ndongc naaic korv-lienh? Zien-zien nor yie yaac mv haih zoux haaix nyungc, weic zuqc yiem yie nor fu-sux Ziouv. Mienh muoz-doic hiuv duqv ndongc wuov, yie daaih taux, daaih ciangv ndongc wuov, daaih taux ndau wuov San Francisco nor ndongc wuov, janx naaic gaax yie mingh haaix oc. Weic zuqc yie mv haih gorngv ndongc wuov An^gitv waac. Weic zuqc yie mv haih gorngv baac, nqa'haav nor yie zorqv sou ndongc wuov, fungx mengh fin-saeng mbuo fungx mingh, fungx sou bun yie naaic, yie ndongc wuov zorqv bun ninh mangc. Ninh gorngv naaic gaax yie zoux fin-saeng fai? Yie gorngv zeiz nyei. Hnangv naaic nor ndongc wuov, mv gorngv haaix nyungc ndongc wuov bun yie bieqc. Weic zuqc yie ganh hnamv nor aac, zien-zien ih hnoi mbuo fu-sux Ziouv, yiem yie mbuo jiu-baang nor yie gorngv, benx jangc dorn nyei mienh nor oix zuqc zoux fin-saeng fu-sux Ziouv. Weic zuqc naaiv nor, mienh camv nor kungx oix lorz nyaanh, ndongc wuov lorz nyungc wuov nyungc, mv baac mienh camv nor naaiv nor, maaih mienh camv gauh mv haiz kuv fienx, mv duqv haiz kuv fienx. Weic zuqc kuv fienx, Baulo gorngv, kuv fienx se domh qaqv haih njoux duqv yietc zungv lungh ndiev mienh. Hnangv naaic weic haaix diuc ih hnoi mbuo zuqc zunh Ziouv nyei kuv fienx bun mienh muangx ndongc wuov zipv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv? Weic zuqc hnangv haaix nor, maaih mienh camv nor ndongc wuov mv gorngv. Ih hnoi mbuo mv zunh Ziouv nyei kuv fienx ninh mbuo mv haiz. Maaih nzunc yie mingh zunh kuv fienx yietc norm leiz-baaix, weic zuqc yiem Vietnam nor yie mbuo nor ndongc wuov mv maaih ndongc wuov, mv maaih nyanc ndongc wuov maaiz duqv ndongc wuov biei nor yietc nyei cie nor yie mbuo niouv ndongc wuov, yie mbuo gorngv Vietnam gorngv heuc cie meix, mbuo gorngv Janx-Taiv waac gorngv รถช่าง. Yie nor ndongc wuov mingh norm leiz-baaix nor yie mingh yietc norm leiz-baaix. Norm leiz-baaix naaic yie mingh jiex mingh ndongc wuov buo norm saengv. Buo norm saengv nor ndongc wuov maaih biaa norm jiu-baang. Yie mingh gau nor zanc naaic ndongc wuov butv baengc daaih. Butv baengc liuz aqv, muonz yie bueix jienv nor, yie muoz gorngv ndongc wuov, muoz daaih hnangv gorngv, ba'laqc kouv jiex ndaangc. Nyei nzaaux doic gorngv mbuox yie gorngv, fin-saeng, njang hnoi oix zuqc mingh ndie-sai biauv aqv. Yie hnamv gorngv ndongc wuov mingh ndie-sai biauv bueix nor oix zuqc ndongc wuov bueix lauh nyei cingx daaih duqv cuotv nor hnangv haaix nor, weic zuqc ih zanc nor zuqc zunh kuv fienx. Hnangv naaic wuov ndorm nor jiez sin daaih nor yie jiex mv duqv sin. Weic zuqc m'zing nor biangh jiex mv duqv sin liuz, nqa'haav nyei nzaaux doic nor heuc dauh nzaaux doic nor dorh nor cie, biei nor yienh nyei cie daaih nor tor jienv yie mingh taux ndie-sai biauv. Yie njiec nor njiec cie nor ndongc wuov m'zing biangh nor mv haih souv duqv jienv, ninh mbuo i dauh nor caengx jienv yie bieqc. Yie bieqc ndie-sai biauv mingh nor bueix naaic ndie-sai biauv nor weic zuqc yiem ganh norm saengv, mv zeiz yiem yie mbuo nyei saengv. Ndongc wuov ndie-sai nor, ndie-sai mienh zoux gong nyei naaic nor guaax hnyouv taux yie daaih mangc. Zanc-zanc daaih mangc naaic gaax yie longx deix nyei fai. Daauh dangh ninh mbuo nyeiv duqv yie Zong-Guoqv jangx. Mv baac yie gorngv zaqc gorngv ndongc wuov yie naaic ndongc wuov mbuo Việt Nam mienh, mv baac ninh mbuo kungx nyeiv yie nor ndongc wuov Zong-Guoqv. Ninh gorngv hnangv naaic. Liuz nqa'haav yie yiem, weic zuqc nor yie kouv daaih nor yie yaac mv tiuv lui-houx buo hnoi gu'nyuoz. Yie yaac mv nzaaux hmien mv tengx siang. Liuz ninh mbuo mangc, ninh mbuo gorngv nqa'haav ninh mbuo yietc zungv ndongc wuov yiem naaic nor maaih buo norm saengv oc. Mv deix gorx-youz nor hiuv duqv yie bieqc ndie-sai biauv liuz ninh mbuo yietc zungv daaih mangc. Ninh mbuo daaih mangc liuz ninh mbuo hnangv yie mbuo Việt Nam gorngv, Việt Nam waac naaic heuc fin-saeng naaiv joux waac naaiv ninh yietc zungv naaic benx ndongc wuov hnangv gorngv zoux mienv nyei mienh ninh mbuo yaac heuc fin-saeng. Liuz aqv, mv deix gorx-youz daaih taux mangc yie gorngv, fin-saeng naaic janx naaic, ndongc wuov janx naaic ninh mbuo hiuv ndongc wuov gorngv janx waac. Liuz nqa'haav nor ndongc wuov mv deix ndie-sai mienh gorngv, mbuo nyei ndongc wuov, ninh mbuo nyeiv duqv yie nor ndongc wuov sipv mienv nyei mienh. Aengx mbuo nyei ndongc wuov sipv mienv nyei fin-saeng nor, mangc daaih nor kouv haic. Liuz nqa'haav ninh mbuo daaih mbuox yie gorngv hnangv naaic. Liuz i hnoi liuz yie haiz longx deix nor yie mingh nzaaux sin tiuv lui-houx ndongc wuov tengx siang liuz nor, yietc daaih nor ndongc wuov mv deix zoux ndie-sai mienh aengx gorngv naaic gaax yie, o, weic daaih naaiv ndongc wuov zoux gong yiem naaiv ndongc wuov ninh mbuo nyeiv duqv yie se mingh zoux gong wuov daaih mbuo gorngv zaah mangc daaih gorngv ceix biauv naaic oix zuqc maaih mienh, ceix biauv naaic maaih mienh gunv gong wuov nyungc wuov. Yie mingh zoux deix gong fai? Yie gorngv yie mv zeiz. Yie zoux fin-saeng. Yie zuqc diuc nyei kuv fienx. Yiem naaic yie maiv duqv gorngv maaih mbuo Iu-Mienh. Yiem Northside yie maiv duqv maaih mbuo Iu-Mienh. Yie bieqc ndie-sai mingh bueix jienv nor, nqa'haav yie mingh, yie jiex jauv nor, yie haiz maaih deix mienh nor gorngv waac. Mbuo Iu-Mienh nor gorngv Iu-Mienh waac. Nqa'haav yie yiem naaic ndie-sai nor, yie zunh kuv fienx. Mv deix mienh muangx kuv fienx liuz, ninh mbuo nyei gorngv, O, meih dauh mienh nor, wuov caux nyungc sienx Tin-Hungh. Weic zuqc yie mbuo hiuv duqv nor hnangv haaix nor, yie mbuo hiuv duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, wuov jomc kouv ganh naanh, nyungc haaix nyungc nyei mienh cingx daaih sienx Tin-Hungh. Wuov nyungc meih hnangv nor sienx Tin-Hungh. Weic zuqc dongh norm ziouc nor yie gan yie mingh nyei mienh yie mbuo maaih niuv buo norm cie, yie mbuo gorngv heuc rutv qangx, gorngv hungh hec bieqc hnyouv. Liuz nqa'haav yie mbuo mv dingh ga'nyiec, yie mbuo daaih niuv zaqc bieqc dongh wuov yie mbuo bueix norm biauv nyei ga'nyaangc, yie mbuo daaih dingh naaic. Ninh mbuo mangc nor ninh mbuo nyei duqv yie mbuo Iu-Mienh. Hnangv naaic nqa'haav nor yie gorngv taux kuv fienx nor ninh mbuo, O, yie mbuo ei yie mbuo bieqc hnyouv, yie mbuo hiuv nor, sienx Tin-Hungh naaic wuov, mv maaih baan zeic zoux duqv jiex mienv cingx daaih sienx Tin-Hungh hnangv. Yie gorngv zeiz taux, nqa'haav yie gorngv mingh gorngv daaih liuz aqv, ninh mbuo gorngv, O, hiuv duqv gorngv la'wuov sienx Tin-Hungh maaih diuc jauv longx hnangv naaic, yie mbuo yaac oix sienx Tin-Hungh. Heuc yie nor maaih ziangh hoc nor bieqc taux ninh mbuo nyei laangz gorngv kuv fienx nyei gorngv, Duqv nyei, yie maaih ziangh hoc yie mingh mangc meih mbuo, yie lorz meih mbuo. Cin-cien nor weic zuqc yiem Việt Nam nor hnangv haaix nor, meih mbuo ei meih mbuo mienh muoz, yiem naaiv nyei mienh muoz maaih deix yaac taux Việt Nam. Se gorngv nor wuov Việt Nam deic-bung ninh mv zeiz gorngv ninh gengh bungx nqoi, yaac mv zeiz gorngv nor wuov ih zanc nor ziouc yaac mv zeiz gorngv bungx nqoi. Mv baac mbuo gorngv kuv fienx naaic se gorngv mbuo gorngv duqv horpc nor naaic yaac mv maaih haaix nyungc sic. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo zunh ninh nyei kuv fienx. Yie zorqv daaih hnangv gorngv nor wuov ih zanc mbuo hnangv yiem naaiv daaih taux naaiv mv norm zipv fai mv norm, mbuo zoux mv norm wuic naaiv se laengz zingh oc. Mbuo laengz zingh hnangv nor, nyungc-nyungc Ziouv Tin-Hungh ceix bun mbuo duqv longx, mbuo laengz zingh. Ziouv Tin-Hungh zoux nyei nyungc-nyungc bun mbuo nor, mbuo nor laengz zingh weic haaix diuc? Hnangv ih zanc meih mbuo muoz-doic ndaangc nyei ziangh hoc, ndaangc ei meih mbuo nyei wuov sou-douc gorngv nor, meih mbuo caux yie mbuo yiem Việt Nam. Nqa'haav meih mbuo suiv jienv daaih taux Janx-Laauv liuz, mbuo wuov deic-bung waaic daaih, meih mbuo nor bieqc Janx-Taiv deic-bung daaih. Liuz ih zanc mbuo nor taux naaiv Meiv Guoqv, ei mbuo hnamv nor hnangv haaix nor, ei mbuo muoz-doic hnamv, O, dauh dangh nor biaux deic-bung hnangv naaic nor, kouv duqv ndongc naaic nor, se gorngv sienx Tin-Hungh nor hnangv haaix nor, maaih haaix dauh maaih norm hnyouv oix laengz zingh nyei fai? O, oix ngopv Ziouv weic zuqc naaiv nor mbuo sienx Ziouv nor, Ziouv bun mbuo nor wuov, weic haaix diuc nor kouv hnangv naaiv? Mv baac Ziouv nyei eix naaic duqv longx hnangv, zeiz duqv waaic daaih. Mbuo zuqc hiuv duqv hnangv naaic. Aamen. Weic zuqc se gorngv mbuo mv hiuv taux Ziouv nyei eix hnangv naaic nor liuz aqv, duqv longx nyei ziangh hoc mbuo laengz zingh, mv duqv longx nyei ziangh hoc nor hnangv nor, mbuo ngopv Ziouv. Longx fai waaic, mbuo nor laengz zingh. Hnangv yie nor wuov, zoux gengh hnyangx norm biauv nor wuov, za'gengh nor an hnyouv zoux. Wuov, maaih deix janx-zei mienh taux mangc yie mbuo leiz-baaix dorngh nor, ninh mbuo gorngv, O, caux nyungc nor wuov zoux duqv hnangv naaiv. Weic zuqc yiem naaic Việt Nam norm ziangh hoc nor, ei ninh mbuo mangc nor funx daaih yie mbuo zoux norm biauv nor, ninh jaax-zinh nor taux 200 mbuo nor wuov, 200,000 nor wuov, mbuo naaiv Meiv Guoqv nyanc. Naaic funx gorngv nor wuov nyanc camv nyei. Liuz ih zanc nor waaic mingh, ih hnoi mienh muoz yiem jiu-baang nor maaih deix mienh muoz yaac ndortv hnyouv. Yie gorngv, mv benx haaix nyungc. Naaiv Ziouv Tin-Hungh aengx bun mbuo nor aengx zoux gauh hlo jiex. Weic zuqc mbuo zuqc tov Tin-Hungh nor, Tin-Hungh ceix fuqv nor mbuo nor naaiv nor, ih hnoi mbuo duqv longx hnangv, se duqv waaic taux. Weic zuqc mbuo nor muangx Ziouv nyei waac nyei mienh nor, weic haaix diuc mbuo nor gamh nziex? Mbuo maiv gamh nziex. Hnangv naaic yiem naaiv wuov, muoz-doic yiem naaiv Meiv Guoqv nyei muoz-doic, maiv gunv mbuo nor hnangv haaix yaac baac, ih hnoi mbuo nyei hnyouv nor mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo nyei hnyouv nor bun Ziouv Tin-Hungh dorh jauv nor, maiv maaih haaix nyungc Ziouv Tin-Hungh mv haih zoux. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nor oix zoux gong jiex mbuo deix zungv mienh muoz. Weic zuqc hnangv yie, weic zuqc yiem Việt Nam nor yie wuov, caux Janx-Zei, caux Janx-Baeqc Miuh, caux Janx-Cang Zeiv yie mbuo zoux gong maaih jiu-baang hlo nyei. Liuz yie mbuo maaih ziangh hoc nor yie mbuo mv zeiz kungx njaaux Ging-Sou oc, yie mbuo njaaux taux wuov mienh nyei hnyouv. Yie mbuo njaaux taux mienh nyei hnyouv naaic yie mv haih gorngv mbuo mienh waac. Njaaux taux mienh nyei hnyouv nor yie gorngv, haaix zanc nor dang naaiv ninh oix ziec nor naaiv nor, ninh oix zuqc maaih ninh nyei wuov maaih douz. Se gorngv dang naaic ninh maaih jienv dang mv baac ninh maiv douz, ninh mv nengx taux ninh nyei gorn nor naaiv nor, maaih dang ninh mv haih ziec. Weic zuqc mbuo nyei maengc naaiv, ih hnoi mbuo nyei maengc nengx taux Ziouv Tin-Hungh nor naaiv nor, Ziouv nor hnangv mbuo norm zoux cuotv douz nyei wuov gorn, Mbuo nor hnangv norm dang hnangv. Mbuo maiv haih zoux haaix nyungc, se gorngv nengx taux ninh nyei gorn nor, dang ninh haih ziec nyei. Hnangv naaic yie loc hnangv gorngv mbuo nyei maengc norm hnangv wuov norm hlaax hnangv. Hlaax naaic ninh mv zeiz yietc liuz nor, ninh nor junh, 15 wuov hnoi wuov muonz nor ninh hlaax junh hnangv. Cuotv liuz nor ninh daaih wuov gunv zoux gunv zoux taux 20 ziex nor hlaax nor maaih diqv dien hnangv. Mv baac ninh mv nzauh. Mbuo nyei maengc gu'nyuoz naaic hnangv naaic hnangv. Weic zuqc njang se haaix nyungc? Njang se wuov norm mba'hnoi nyei njang ziux bieqc hlaax hnangv. Se gorngv hlaax nor ninh mv maaih njang taux. Yie zorqv daaih hnangv nor aac, mbuo nyei maengc hnangv norm hlaax hnangv. Weic zuqc Ziouv Yesu se njang hnangv norm mba'hnoi. Ziouv Yesu ziux bieqc mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz naaic ninh nor naaiv nor, ninh haih maaih njang biux mengh cuotv hnangv. Wuov nyungc Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo yietc zungv mienh muoz hnangv yie nor gorngv, mbuo ganh nyei mienh muoz doic mbuo mv hnamv liuz wuov nzunc hnoi, liuz mbuo nor wuov nzorng doic mbuo mv hnamv doic liuz, mienh hnangv haaix nor hiuv duqv kuv fienx? Maaih hnoi yie mingh taux maaih norm saengv yie wuov Hà Giang naaic wuov, yie mbuo heuc Hà Giang naaic wuov janx Việt Nam waac, mv baac mienh waac nor gorngv Horqc Yaangh Saengv naaic. Taux naaic nor maiv mienh nor wuov hiuv kuv fienx. Muonz nor yie mingh taux naaic caux nyei nziaauc doic nor wuov yie gorngv kuv fienx bun ninh mbuo. Ninh mbuo mv gaengh hiuv yie aqc kuv fienx. Ninh mbuo mv hiuv taux Tin-Hungh naaic, mv hiuv taux sienx Tin-Hungh nyei jauv taux. Ninh mbuo kungx hiuv gorngv aac, mbuo nor zaangc mbuo nyei ong-taaix mienv nqa'haav yie gorngv ninh gorngv daaih weic haaix diuc. Mbuo sienx Tin-Hungh naaiv wuov mbuo duqv njoux, njoux weic haaix diuc? Njoux mbuo nyei lingh wuonh. Liuz aqv bun mbuo maiv zuqc mietc. Gorngv nor wuov ninh mbuo a'hneiv weic haaix diuc? Weic zuqc hnangv yie cingx daaih gorngv, Ziouv bun mbuo wuov duqv en nor hnangv haaix nor Ziouv ginv. Hnangv yie nor yie ganh hnamv nor, se gorngv Ziouv mv ginv yie fu-sux Ziouv, ih hnoi yie nor wuov, ih zanc nor naaiv nor, yie nor maaih nzunc nor yiem loh gu'nyuoz hnangv, fai maaih nzunc nor yie nor yaac wuov daic aqv. Yie ganh hnamv nor yie nor mv zoux cuotv haaix nyungc nyei mienh, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh ginv yie wuov bun yie fu-sux Ziouv. Maaih ziangh hoc nor yie hnangv nor, yie nor maaih auv maaih i dauh fu'jueiv. Yie kungx hnamv taux hnangv naaic hnangv yie yaac laengz zingh. Weic zuqc ih zanc mbuo maaih auv naaiv yaac laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc mbuo maaih fu'jueiv naaiv yaac laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc mbuo maaih norm biauv yiem jienv naaiv yaac laengz zingh Tin-Hungh. Fai ih zanc mbuo maaih deix lui zuqv jienv naaiv yaac laengz zingh Tin-Hungh. Weic haaix diuc? Ih hnoi mv zeiz gorngv aac mbuo gengh maaih haaix nyungc hlo gorngv fungc nor cingx daaih laengz zingh, weic zuqc mbuo maaih nyei nor laengz zingh Tin-Hungh. Weic zuqc yie gorngv caux nyei nzangc doic gorngv, se gorngv yie mv fu-sux Ziouv nor, ih zanc nor yie zoux mv cuotv yaac haaix nyungc, yie mv maaih haaix nyungc. Maaih nzunc nor yie yaac mv maaih auv yaac maaih. Maaih nzunc ih zanc yie yaac bieqc loh yiem loh gu'nyuoz, fai yie yaac daic nyei yaac maaih. Weic zuqc nor naaiv nor, yie nor wuov giuv haic nyei mienh. Se gorngv yie mv fu-sux Ziouv nor naaiv nor, yie giuv haic nyei mienh. Ndaangc yie wuov mv gaengh fu-sux Ziouv nor, yie hoqc zoux saeng-eix. Yie doqc sou mv benx mv baac yie, weic zuqc yie mbuo naaiv nyei die maa mbuo jomc haic. Liuz aqv, yie hnamv gorngv weic zuqc mbuo cuotv seix daaih cuotv nyungc nor, mbuo jomc duqv ndongc naaiv, mbuo mv fih Iu-Mienh naaiv jomc duqv ndongc naaiv. Mv baac yie hlo duqv taux 16 hnyangx nor, yie hoqc zoux saeng-eix. Taux 20 hnyangx nor, yie zoux saeng-eix bieqc wuov Zong Guoqv. Zoux saeng-eix bieqc Zong Guoqv nor, maaiz maaic wuov ndiangx, maaih nyungc ndiangx nor, wuov yiem Japan nor ninh mbuo longc. Maaic bieqc Zong Guoqv liuz ninh mbuo dorh cuotv wuov Japan. Hnangv naaic nor yie zoux saeng-eix bieqc naaic, haih lorz duqv nyaanh mv baac nyei hnyouv maiv orn. Liuz nqa'haav nor yie ginv nyei se haaix nyungc? Yie ginv nyei nor fu-sux Ziouv. Liuz nqa'haav yie mangc nor, Ziouv Tin-Hungh bun yie fu-sux Ziouv mv zeiz nor, yie oix duqv haaix nyungc? Yie fu-sux Ziouv nor, yie oix buatc taux Ziouv Tin-Hungh oix bun nyei zingh nyeic yiem wuov tinc dorngh, mienh muoz-doic. Mv zeiz gorngv wuov yie fu-sux Ziouv nor, Ziouv bun yie butv zoih, maaih biauv nzueic, maaih cie longx, fai maaih nyungc maaih nyungc. Maaih ziangh hoc nor yie mbuo nor jomc nyei. Mv zeiz nor wuov yie mbuo mienh maaih mienh. Mv baac yie oix hiuv duqv, ih zanc mbuo fu-sux Ziouv nor, Ziouv Tin-Hungh oix bun nyei zingh nyeic nor yiem wuov tinc dorngh. Maaih hnoi wuov deix fu'jueiv naaic daaih, yietc zungv fin-saeng nyei fu'jueiv daaih caux yie mbuo yiem yietv doqc baac sou nor, yie mbuo oix zuqc zipv mv deix fu'jueiv daaih caux yie mbuo yiem yietc hlaax nyieqc fai 20 hnoi nyei dorngx yiem naaic mv deix fu'jueiv. Meih mbuo nyei die fu-sux Ziouv nor, meih mbuo a'hneiv nyei fai? Mv deix fu'jueiv gorngv, Yie mv a'hneiv. Weic haaix diuc ninh mbuo mv a'hneiv? Weic zuqc ninh gorngv, Yie nyei die fu-sux Ziouv nor, ndau wuov mv dorngx duqv nyaanh bun yie mbuo. Weic zuqc yie mbuo nor ndau wuov haiz kouv haic. Ninh mv a'hneiv. Yie gorngv, Oix zuqc a'hneiv. Mbuo nyei die fu-sux Ziouv nor, ndau wuov oix zuqc a'hneiv. Mv baac ninh mbuo mangc naaiv nor, Ninh mbuo mangc buatc ndau wuov ih zanc ninh mbuo maiv nyanc nor, ninh mbuo haiz kouv ninh mbuo die mv zeiz lorz nyanc. Hnangv ih zanc yie yaac fih hnangv. Yie duqv ndau wuov 8 hnyangx naaiv nor ndau wuov, zien-zien nor yie mv lorz nyanc 1000 nyanc. Maaih hnoi nyei maa gorngv, meih naaic ndau wuov mv norm leiz-baaix mv mingh fu-sux Ziouv nor, zuqc nyei die naaic zoux biauv oc, nyei die naaic zoux biauv. Ndau wuov tengx mienh mingh zoux biauv. Ndau wuov nyei maa gorngv mbuox yie gorngv, mv norm leiz-baaix meih mv mingh nor, meih mv mingh zunh kuv fienx nor, oix zuqc gan meih nyei die mingh zoux biauv lorz duqv deix norm nyanc. Mv baac yie gorngv mbuox nyei maa gorngv, ih hnoi nor yie fu-sux Ziouv. Mv zeiz gorngv nor ih hnoi yie mv maaih gong mingh nor yie oix zuqc mingh lorz nyanc. Ih hnoi weic zuqc nyei gong nor mv zeiz lorz nyanc. Nyei gong nor fu-sux Ziouv. Ih hnoi yiem naaic daaih, yie buatc taux nyungc-nyungc Ziouv Tin-Hungh nor bun yie duqv en. Hnangv nzunc daaih naaiv se gorngv nor wuov mv weic Ziouv nyei en nor, hnangv nor yie mbuo mv haih daaih taux. Yie tov visa dongh wuov 2018 naaic, dongh wuov yie tov visa daaih liuz aqv, leih naaiv dongh wuov 4-5 hnyangx ni. Liuz aqv, yie mingh zoux sou liuz aqv, zoux sou dongh wuov nqa'haav mingh tov visa. Orv, mingh taux janx nor buatc yie nor dongh wuov, jatv yie nyei duqv gorngv dongh wuov ninh mbuo za'gengh mv haih bun aqv. Nqa'haav naaic biaa joux waac yie mingh Meiv Guoqv nor zoux haaix nyungc? Yie gorngv yie mingh Meiv Guoqv nor dongh wuov taux naaiv dongh wuov taan Ging-Sou caux mienh muoz-doic hnangv. Hnangv naaic nor, nqa'haav nor aengx naaic gaax maaih hiuv duqv mienh muoz-doic camv yiem naaic Meiv Guoqv nyei fai? Yie gorngv hiuv duqv longx nyei. Nqa'haav nor dongh wuov ninh mbuo nor bun visa yie. Ei, yie yietv mangc taux naaic nor, mbuo nor laengz zingh Tin-Hungh. Weic zuqc se gorngv dongh wuov mv zeiz Ziouv nyei en naaic, yie mbuo mv haih, dongh wuov mv haih zoux duqv haaix nyungc taux. Weic zuqc nyungc-nyungc nor Ziouv Tin-Hungh bun dongh wuov duqv en hnangv. Liuz daaih taux naaiv buonc mienh muoz-doic naaiv yaac weic Ziouv nyei en hnangv. Yiem naaiv nor yie dongh wuov duqv Weic zuqc yiem yie nor mv norm wuic nor yie gorngv taux fuqv nor yiem Ziouv daaih. Weic zuqc mbuo muangx waac nyei mienh naaic Ziouv Tin-Hungh oix ceix fuqv. Weic haaix diuc Ziouv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun wuov muangx waac nyei mienh? Muangx waac nyei mienh caux gamh nziex Ziouv nyei mienh. Hnangv yie loc gorngv taux, haaix zanc mbuo naaiv Meiv Guoqv, haaix norm deic-bung dongh hnyouv caux meih mbuo Meiv Guoqv nor, wuov norm deic-bung nor, ninh wuov maaih tiuv yienc. Gorngv taux kuv fienx nyei jauv nor ninh mv aqc. Mv baac weic haaix diuc? Weic zuqc naaiv norm guoqv naaiv ndau wuov bun Tin-Hungh nor ndau wuov hlo jiex. Wuov nyungc guoqv zaangc bun Tin-Hungh hlo jiex ni, wuov nyungc mbuo muoz-doic dauh dauh naaiv nor, mbuo nyei hnyouv yaac oix zuqc bun Tin-Hungh nor hlo jiex. Liuz ih hnoi mbuo yaac haih duqv fuqv, mbuo yaac haih duqv longx. Aamen. Se gorngv mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv nor, ndau wuov mbuo mangc nor mv duqv hnangv. Dongh ih zanc norm fangx naaiv ndau wuov, yiem naaiv yie longc mv dauh Ging-Sou yiem Da'yietv Hungh Douh Sou 17 zaang 15 taux 16 yiemc ninh gorngv, ninh ziouc mingh ei jienv E^li^yaa nyei waac zoux. E^li^yaa caux wuov dauh m'sieqv dorn caux ninh nyei hmuangv doic ziouc maaih gaux nyanc ziex ziex hnoi nyei. Ongx nyei mbuonv maiv nzengc, baengh nyei youh maiv dangx, ziux Ziouv longc E^li^yaa gorngv nyei waac. Weic zuqc mv dauh auv-guaav nor naaiv nor, maaih nduqc nyau mbuonv maaih diqv dien wuov youh hnangv. Mv dauh auv-guaav buangh liuz Tin-Hungh nyei douc waac mienh, E^li^yaa. E^li^yaa gorngv nyei waac ninh nor muangx. Se gorngv ga'nyiec ga'hlen wuov deix mienh nor hnangv haaix nor, ih zanc mbuo maaih diqv dien naaiv mbuo weic mbuo hnangv nor wuov, bun Tin-Hungh nyei mienh nor zoux haaix nyungc? Se gorngv maaih norm sienx fim nor hnangv haaix nor, mbuo zoux nyanc caux mbuo nyei dorn liuz, nyanc liuz nor hnangv haaix nor, mv dauh auv-guaav nor ninh oix zuqc daic aqv. Mv baac weic zuqc ninh hiuv duqv aqv, fu-sux Ziouv Tin-Hungh nyei bou, ih zanc nor oix zuqc ndau wuov zoux weic Ziouv nyei, Ziouv Tin-Hungh ndaangc. Nqa'haav Tin-Hungh nor ndau wuov ziouc ceix fuqv bun ninh. Hnangv naaic yiem jiu-baang nor yie loc ndau wuov njaaux bun yie mbuo fu'jueiv gorngv, oix zuqc hoqc ndau wuov fongc horc. Weic zuqc mbuo fu-sux Ziouv ndau wuov maaih mienh camv nor, fu-sux Ziouv ndau wuov longc mbuo maaih nyei nyungc-nyungc nor fu-sux Ziouv. Maaih mienh camv ndau wuov longc mbuo nyei maengc fu-sux Ziouv. Maaih hnoi maaih dauh nyei nziaauc doic nor, ninh cuotv taux jiu-baang mingh liuz aqv, ninh zoux gong lorz duqv nyanc longx nyei. Nqa'haav ninh nyei dorn maaih i dauh dorn, da'nyeic dauh dorn nor, m'nqorngv nor, butv norm ga'naaiv cuotv daaih, ndie-sai mienh gorngv ndau wuov paaix mv duqv taux, paaix nor daic. Wuov nyungc naaic hitv ninh cuotv khỏi jiu-baang nor, ninh nyei hnyouv nor ninh winx gorngv, naaiv nor mbuo cuotv khỏi jiu-baang mingh liuz, ih zanc Ziouv Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz naaiv. Liuz nqa'haav nor buangh dauh fin-saeng gorngv, dauh fin-saeng gorngv, Ziouv Tin-Hungh mv dingc meih nyei zuiz. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh mv dingc meih nyei zuiz, Ziouv Tin-Hungh oix bun meih nor ih zanc oix zuqc lorz Ziouv. Hnangv naaic nqa'haav mv dauh fin-saeng cuotv khỏi jiu-baang naaiv, mv dauh heuc gorx-youz hnangv, ih zanc mv fu-sux Ziouv liuz aqv. Nqa'haav nor mbuangz liuz naaiv nor, duqv longx liuz nqa'haav ninh lorz fin-saeng. Fin-saeng gorngv, wuov zanc meih nor longc meih nyei sin fu-sux Ziouv, ih zanc meih mv fu-sux Ziouv nor, ih zanc meih maaih nyei oix zuqc fu-sux Ziouv, Ziouv Tin-Hungh korv-lienh meih. Hnangv naaic ih zanc mbuo yiem jiu-baang nyei mienh muoz, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh oix mbuo nor naaiv nor fu-sux Ziouv. Mv daan gorngv wuov yiem naaiv Meiv Guoqv, mbuo naaiv, mbuo Iu-Mienh naaiv yiem ziex norm deic-bung, maaih mienh camv yaac hiuv duqv kuv fienx, maaih mienh camv yaac mv hiuv duqv kuv fienx. Yie buangh camv dauh fin-saeng nyei gorngv mbuo zuqc dongh hnyouv zuqc Tin-Hungh nyei kuv fienx. Se gorngv mbuo mv dongh hnyouv zuqc Tin-Hungh nyei kuv fienx nor, mingh taux norm jiu-baang yaac coqv gorngv dauh wuov dauh mv benx. Liuz hnoi nor, yiem Việt Nam nor maaih deix mienh daaih lorz yie gorngv, o, wuov nyungc nor yie mbuo zuqc lorz haaix dauh cingx daaih zien? Mv dauh yaac gorngv wuov dauh nor jauv, wuov dauh gorngv dauh jauv, wuov zuqc nor yie mbuo cingx daaih oix zuqc lorz haaix dauh zien? Hnangv naaic zoux hnangv naaic nor mbuo ganh yiem gu'nyuoz mbuo ganh sienx Yesu nyei mienh nor, wuov hanc mv dongh hnyouv. Wuov zuqc nor mbuo hnangv haaix zunh duqv Tin-Hungh nyei kuv fienx? Ih zanc nor mbuo fu-sux Ziouv naaic mbuo oix zuqc dongh hnyouv, wuov dongh diuc hnyouv wuov zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Liuz mienh camv yiem wuov ga'nyiec nyei mienh, mv gaengh hiuv taux kuv fienx nyei mienh muoz, ih hnoi mbuo yaac zipv ninh mbuo. Maaih ziangh hoc yie mbuo yiem yie mbuo jiu-baang nor, bieqc gorn yie liepc jiu-baang daaih nor, jiu-baang mv camv, juqv dauh jiu-baang mienh hnangv. Liuz aqv, yie hnamv gorngv juqv dauh jiu-baang mienh Ziouv bun yie hnangv naaic, yie yaac dorh nyei. Mv zeiz nor yie nor oix zuqc dorh 200-300 dauh jiu-baang mienh, mv zeiz. Yiem 4 hnyangx 5 hnyangx, ih zanc nor, yie mbuo yie liepc jiu-baang dorh jiu-baang daaih nor, wuov duqv taux 16 hnyangx. Liuz aqv, ih zanc yie mbuo jiu-baang mienh nor, wuov maaih taux 100 lengh dauh. Naaiv yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Weic zuqc hnangv haaix nor, se gorngv mbuo mv zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, mbuo mv weic kuv fienx nyei gong, ih zanc mbuo gorngv taux Ziouv, Ziouv hnangv. Liuz hnoi mbuo mv fu-sux Ziouv. Ih hnoi mv zeiz gorngv heuc yietc zungv mienh muoz-doic nor dauh dauh oix zuqc cuotv mingh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mbuo maaih ziex nyungc za'eix banh zeic nor zunh. Maaih ziex nyungc za'eix banh zeic nor zoux kuv fienx nyei gong. Maaih mienh camv ndau wuov fongc horc, fai maaih mienh camv nor ndau wuov tengx ndau wuov taux zunh kuv fienx nyei mienh. Ih hnoi jiu-baang nor ndau wuov maaih qaqv. Hnangv naaic yiem yie mbuo jiu-baang nyei mienh muoz-doic nor, mv nzunc daaih nor ndau wuov, yie mbuo jiu-baang nor ndau wuov aqc deix. Mienh muoz-doic hiuv duqv yie mbuo ndaangc nor, ndaangc yie daaih naaiv nor yie oix zuqc ganh mingh ndau wuov njoux ndiangx. Yie njoux 14 hnoi ndiangx nor ndau wuov yie longc ndau wuov njoux duqv 6,000 ndiangx camv nyei. Mv deix ndau wuov yie mbuo laangz zaangc mienh ndau wuov, yie mbuo nyei laangz naaic maaih i norm jiu-baang. Liuz ninh mbuo mangc aqc, cin nyungc nor ndau wuov lorz duqv ndiangx camv aqv naaic. Yie mbuo jiu-baang mienh yaac oix ngopv weic zuqc yie zoux mv deix gong naaic ninh mbuo oix ngopv. Weic zuqc yie nor naaiv nor, yie mv zeiz ndau wuov oix zuqc gamh nziex jiu-baang mienh oc. Se gorngv yie gamh nziex ninh mbuo nor naaiv nor ninh mbuo gorngv, O, fin-saeng aac, mv zoux aqv. Wuov zanc nor yie oix zuqc ei ninh mbuo fai mv zeiz? Yie gorngv mbuo oix zuqc mouz hoc mangc faaux Ziouv. Da'yietv nor naaiv nor, ceix Ziouv nyei doz yiem mbuo. Ceix Ziouv nyei waac yiem mbuo liuz mbuo cingx maaih sienx fim hnangv. Gorngv mbuo mv ceix Ziouv nyei waac yiem mbuo nor, mbuo kungx mangc bieqc baamh gen nor, aqc nyei jauv nor mbuo mv mingh. Wuov zanc nor mbuo nor naaiv nor mbuo mv maaih ziangh hoc nor mangc buatc taux Ziouv nyei domh qaqv. Mbuo gorngv Ziouv nor Ziouv mv baac ih hnoi mbuo mv buatc taux Ziouv nyei domh qaqv. Yie cingx daaih gorngv, Ziouv Tin-Hungh weic haaix diuc oix ndaangc dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv khỏi I^yipv Deic-Bung ninh oix jiex naaic ndau wuov koiv-siqv mingh. Weic zuqc ganh diuh jauv mingh duqv nyei mv baac Ziouv mv zoux hnangv naaic. Ziouv bun mbuo ndiouh caux douh ndiouh dorh jauv nor oix zuqc jiex naaic koiv-siqv. Jiex koiv-siqv nor, Ziouv oix bun yietc zungv I^saa^laa^en Mienh nyei m'zing nor mangc buatc, ih zanc mv diuh koiv-siqv naaiv mbuo hlo duqv ndongc, mv diuh koiv naaiv hlo duqv ndongc naaiv nor, mbuo mv maaih haaix nyungc za'eix banh zeic. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nor, jiex zoux gong jiex Mose liuz aqv, daux gaux nor Ziouv nor bun wuom nor wuov dangx diuh jauv mingh liuz nor, benx jauv-nqaai nor bun I^saa^laa^en Mienh ganh naaic mingh. O, ninh mbuo cingx daaih mangc taux naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei domh qaqv. Naaiv Ziouv Tin-Hungh maaih domh qaqv weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh bun mbuo nor wuov buatc taux nor, Ziouv nor hlo hnangv naaiv. Hnangv naaic mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, se gorngv mbuo gorngv taux Ziouv, Ziouv hnangv mv baac mbuo mv hiuv duqv taux Ziouv zoux gong jiex mbuo nyei maengc nor ndongc haaix hlo. Maaih ziangh hoc mbuo hnangv haaix nor, mv nyungc sic naaiv hiuv duqv nor, za'gengh nor Ziouv tengx fai mv tengx. Mbuo hnamv hnangv naaic nyei fai? Se gorngv mbuo maaih sienx fim nor, maiv maaih haaix nyungc sic nor Ziouv Tin-Hungh mv tengx taux. Nyungc-nyungc sic Ziouv Tin-Hungh tengx. Yie mbuo nyei jiu-baang mienh muoz-doic yie loc gorngv, mbuo mv zeiz mingh taux leiz-baaix dorngh hnangv. Mbuo zuqc da'yietv nor mbuo zuqc ceix Ziouv nyei doz yiem mbuo. Mv gunv mbuo maaih nyei haaix nyungc, liuz mbuo zuqc bun Ziouv nyei doz yiem mbuo hnyouv nor mbuo sienx. Liuz ceix Ziouv nyei doz yiem mbuo liuz, mbuo ziouc maaih sienx fim. Se gorngv mbuo mv ceix Ziouv nyei doz yiem mbuo nor, mbuo mv haih maaih sienx fim taux. Ziouv Tin-Hungh bun mbuo nor yiem jiu-baang haaix zanc yiem naaiv nyei Meiv Guoqv nyei jiu-baang nor, yie sienx dingc gorngv, ndongc haaix Ziouv Tin-Hungh nor oix ceix fuqv bun. Naaiv nor ndau wuov gu'nyuoz norm fangx naaiv ndau wuov yie mbuo nyei jiu-baang oc. Mv norm nor ndau wuov yie mbuo nyei loz-leiz-baaix dorngh. Yiem naaiv Maa^laa^ki Ging-Sou da'3 zaang 18 yiemc ninh gorngv, wuov zanc meih mbuo oix duqv buatc nzunc kuv mienh caux orqv mienh, fu-sux Tin-Hungh nyei mienh caux maiv fu-sux Tin-Hungh nyei mienh hnangv haaix nor, hnangv haaix maiv fih hnangv. Weic zuqc mbuo dongh wuov mbuo zipv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh, weic zuqc Ziouv Yesu mbuo gorngv taux Ziouv Yesu daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax weic nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, weic bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo benx Tin-Hungh nyei kuv mienh, kuv naamh nyouz. Liuz mbuo ganh nyei mienh muoz-doic, liuz yie gorngv taux mbuo zuqc hnamv, mbuo zuqc ndau wuov juangc jienv ndau wuov zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx dongh diuc hnyouv. Se gorngv mbuo mv dongh diuc hnyouv liuz aqv, mbuo mv haih ndau wuov zunh duqv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mienh camv duqv muangx kuv fienx nor, zuiz ndortv zuqc haaix dauh? Ndortv zuqc dongh mbuo deix mienh. Weic zuqc naaic mbuo mv dongh diuc hnyouv. Weic zuqc mbuo nor, haaix dauh yaac oix mbuo, yie nor gaux guai liuz aqv, oix zuqc muangx yie hnangv. Wuov nyungc nor mbuo hnangv haaix nor ndau wuov zunh duqv Tin-Hungh nyei kuv fienx? Mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv. Maaih nzunc yie gorngv caux yie mbuo jiu-baang mienh gorngv, yiem maaih norm deic-bung naaic ndau wuov ninh mbuo oix zaeng hieh juv. Ninh mbuo zaeng hieh juv nor ninh mbuo mv zeiz longc haaix nyungc, ninh mbuo longc zung nzuqc laaix nyei. Liuz ninh mbuo zorqv nziaamv ndau wuov, zorqv ganh nyungc nyei nziaamv nor nzaapv jienv zung nzuqc. Weic zuqc deic-bung nor juangv jiex ndaangc liuz, nzaapv jienv nziaamv nor ninh nziaamv gitv jienv zung nzuqc. Liuz aqv, hieh juv jiex naaic haiz ndau wuov nziaamv ninh nyei, ninh zueiz nziaamv nor zueiz nor, hieh juv nor mingh taux nor mbiec. Ninh longc ninh nyei mbiec nor mbiec, mbiec mingh mbiec daaih nor naaiv nor, ninh mv hiuv duqv gorngv ndau wuov zung nzuqc naaic gaatv ninh nyei mbiec. Mbiec mingh mbiec daaih nor, ndau wuov nzuqc nor nzuqc hmien nor gaatv ninh nyei mbiec nor za'naaic. Taux ninh nyei nziaamv naaic, aav dangh cuotv daaih ninh ganh mbiec nyei nziaamv, ninh mv hiuv duqv gorngv ih zanc mbuo ganh mbiec mbuo nyei nziaamv. Liuz aav dangh mingh dangh nor ndau wuov hieh juv ziouc daic nyei naaic. Yie loc gorngv mbuox yie jiu-baang mienh gorngv, mbuo mv dungx sienx mbuo ganh, mbuo mv dungx sienx bieqc mbuo ganh. Se gorngv sienx bieqc mbuo ganh nyei mienh nor hnangv daaih hieh juv hnangv mbuo zuqc daic nyei. Weic zuqc mbuo kaux Ziouv nyei mienh nor mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nor ndau wuov zuqc guangc nyei mienh, zuqc daic nyei mienh aqv. Baulo ninh gorngv, yie caux Yesu Giduc zuqc ding yiem wuov ziepc nzaangc jaax daic. Ih zanc ziangh jienv dauh mv zeiz yie, Giduc yiem yie gu'nyuoz. Ih zanc Giduc yiem mbuo gu'nyuoz, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei gong hnangv ih zanc nor. Mv norm, ih hnoi norm zipv naaiv, yiem naaiv nyei fin-saeng caux jienv zungv jiu-baang mienh muoz-doic liuc leiz daaih mbuo juangc jienv duqv buangh yie yaac yiem nyei guoqv nor yie aengx daaih taux naaiv yaac duqv buangh mbuo. Zien-zien nor naaiv nor laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo juangc jienv wuov fu-sux Ziouv liuz mbuo juangc jienv zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mbuo yiem norm baamh gen naaiv dangh baav hnangv yie mbuo nyei laangz naaic, caux ga'hlen yie mbuo nyei laangz naaic mbaang waaic nor, maaih norm laangz naaic ndau wuov waaic, mbaang njiec daaih opv juv norm biauv liuz daic 11 dauh mienh. Liuz maaih norm nor mbaang njiec daaih nor daic opv siec norm biauv nor daic nduoh dauh. Aengx jiex mingh aengx mbaang nor dorngx mbeux cuotv daaih mbaang nor dorngx nor, ndau wuov cie jauv nor dongh muonz naaic, mienh camv nyei jiex jauv taux naaic, naaic jiex mv duqv liuz ninh mbuo dingh jienv naaic norm nor, muangx daaih nor ndau wuov daic taux 40 lengh dauh mienh weic zuqc ninh mbuo mv haih dingc duqv gorngv naaic mbu'ziex dauh mienh aqv, weic zuqc camv nor dorngx nyei mienh jiex jauv. Ninh mbuo mingh lorz nor laanh lauh lorz wuov suong naaic, laanh lauh lorz yaac buatc dauh mienh. Hnangv naaic nor yie zorqv daaih hnamv nor, mbuo norm baamh gen naaiv dangh baav hnangv mienh muoz-doic. Ih hnoi mbuo maaih lamh hnamv nyei naaic yiem wuov tin-dorngh. Ih hnoi mbuo maaih lamh hnamv nyei yiem wuov tin-dorngh. Maaih mienh camv yaac mv hiuv duqv gorngv ndau wuov nqa'haav nor mbuo daic nor mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc ni, fai zanc mbuo nor faaux tin-dorngh, mbuo zuqc zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx bun ninh mbuo hiuv taux Ziouv Yesu se dongh ndau wuov njiec daaih njoux mbuo leih ndutv zuiz caux Tin-Hungh horpc hnyouv wuov dauh. Weic zuqc Ziouv Yesu zoux nyei gong se naaiv nor, hnangv Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc gorngv, weic zuqc mouz laanh mienh zungv guangc zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Hnangv naaic mv zeiz ndongc wuov mbuo guangc aqv, mouz laanh mienh zungv guangc zuiz. Yie yaac guangc zuiz, meih mbuo mienh muoz doic dauh dauh guangc zuiz. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en longc Yesu Giduc zuoqc mienh nzuonx ziouc bun ninh, bun mienh caux ninh horpc hnyouv daaih. Hnangv naaic jiex Yesu naaic mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv mv zeiz mbuo zoux nyei kuv sic taux. Mbuo mv haih fiou gong-daqv nor mbuo caux Tin-Hungh horpc duqv hnyouv duqv taux. Ih hnoi mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv naaic baeqc baeqc hnangv. Hnangv yie daaih naaiv nor weic haaix diuc? Ei mienh camv gorngv, o, oix mingh Meiv Guoqv nor oix zuqc yangh zaux mingh nor mingh duqv taux nyei fai? Mv haih mingh duqv taux zeiz nyei fai? Wuov nyungc yie gorngv, maaih diuc za'eix nor haih mingh duqv nyei, mv zuqc yangh zaux taux. Wuov nyungc oix zuqc naaiv nor, faaux cingx daaih mingh zueiz jienv, njormh yaac mingh duqv taux wuov nyei. Weic zuqc mbuo mv zeiz mbuo zoux nyei sic naaic mbuo bieqc tin-dorngh nyei guoqv, mv baac mbuo sienx Yesu zoux nyei sic, ih hnoi mbuo mv zeiz mbuo zoux taux. Ziouv Yesu zoux ziangx bun mbuo. Ih hnoi ninh ding nyei wuov ziepc nzaangc jaax ndaam mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Liuz Ziouv Yesu zoux ziangx bun mbuo, mbuo sienx hnangv, mv zeiz mbuo zoux nor mbuo oix zuqc zoux hnangv haaix mbuo cingx daaih zoux duqv njoux, mv zeiz. Ziouv Yesu zoux ziangx, Ziouv njoux mbuo cuotv daaih, ih hnoi mbuo duqv en. Hnangv yie nor gorngv, Ziouv njoux yie cuotv daaih liuz, ih hnoi yie buatc taux kuv fienx naaiv ndau wuov jienv haic. Ih hnoi ndau wuov oix zuqc fungx nyei maengc bun Tin-Hungh nor fu-sux Ziouv. Zien-zien nor ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh bun ih ndorm yie duqv taux Ziouv nyei doz caux mienh muoz-doic. Hnangv Ging-Sou gorngv, muangx waac nor duqv fuqv, nyungc-nyungc yaac duqv fuqv, wuov nyungc mbuo zoux nyei gong yaac duqv fuqv. Fai mbuo nor ndau wuov mbuo nyei cuotv mingh zoux gong yiem yietc norm gorn naaic yaac duqv fuqv nor mbuo yaac duqv fuqv. Ziouv nyei waac gorngv, meih mbuo cuotv yaac duqv fuqv, bieqc yaac duqv longx. Weic zuqc hnangv haaix nor mbuo muangx duqv Ziouv nyei waac nyei mienh. Yie sienx dingc gorngv ih ndorm yiem naaiv, Ziouv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dauh dauh nor ndau wuov muangx duqv Ziouv nyei waac nyei mienh duqv fuqv yaac duqv longx. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yie tov taux Ziouv nyei doz nzengc mbuo naaiv. Tov yietc zungv duqv mangc jienv caux yie mbuo faaux, duqv mangc yie mbuo mangc. Weic zuqc yiem meih nzangc yiem za'gengh se sienx yiem youh. Hneiv baaux nzung yaac baaux dorngc nzengc. Ceng mingh Tin-Hungh oc. Jangx wuov, fin-saeng Saan Buang wuov, ninh mbuo nyei miev go daaih zuqc baaux 40 diuh. Yie mbuo nyei zungv aengx baaux 20 diuh aqv. We praise God. Our God's worthy. He's worthy to be praised. Amen. He is awesome. He is mighty. He is glorious. The King of kings, the Lord of lords, the God of gods, the creator of the heavens and the earth, who loves us so much and gave everything for us. Amen. Praise His holy name. Hallelujah. Join us, would you? All the saints and angels bow before your throne. All the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, You're worthy of it all. You're worthy of it all. For from you are all things, to you are all things. You deserve the glory. Hallelujah. We praise you. We give you all the glories and honors. Our God, Almighty King of kings, Lord of lords, who loves us so much. We praise you, O Lord. All the saints and angels, they bow before your throne. And all the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, You're worthy of it all. You're worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You're worthy of it all. You're worthy of it all. We praise you, we praise you, we praise you. Deserve the glory. Hallelujah. Lord, let our songs and our singings and our conversation and message and what we say, what we do today, be the sweet smelling incense that rise up into the throne room that's pleasing to you, O God. You are our Father who loves us. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let Glory. Hallelujah. Can we all give God a mighty hand of clap? Hallelujah. Praise you, Jesus. Praise you. Thank you. Laengz zingh Yesu caux jienv baaux. Thank you so much. Njien-youh Tin-Hungh hnamv yie camv haic, hnamv naaic cingx daaih paaiv ninh ndoh Dorn Yesu njiec daaih. Ziouv yiem tin-dorngh daaih taux naaiv, weic oix bun mbuo haih duqv njoux, dorh jienv njien-youh njiec daaih siou kouv. Hnamv mienh hnamv camv, Saadaan yietc nyouh, caeqv oix njien-youh, ziouc zorc Njoux Ziouv dingc ziepc nzaangc jaax. Taux da'faam hnoi Ziouv panh nangh daaih faaux tin-dorngh njien-youh mbuo, ziouc tengx hnoi mbuo caux ninh juangc yiem. Ih zanc ninh yaac hnamv mbuo fih hnangv. Ziouv gengh oix mbuo daux gaux, yaac oix mbuo sienx kaux ninh hnangv. Mienh hnoi fai longx hnangv fih hnangv, faanh mbuo goiv hnyouv zipv ninh douc maengc, tin-dorngh nyei gaengh ziouc goiv zipv mbuo. Haaix dauh mienh mbuo maiv gaengh sienx Ziouv, yie tov mbuo Ziouv ndongc daaih caux yie sienx Ziouv Yesu. O zuangx mienh mbuo maiv dungx zuov, ziangh hoc taux faanx ganh deix daaih, ziouc aengx zoih daaih zipv ninh nyei mienh. Haaix dauh mienh mbuo maiv gaengh sienx Ziouv, yie tov mbuo Ziouv ndongc daaih caux yie sienx Ziouv Yesu. O zuangx mienh mbuo maiv dungx zuov, ziangh hoc taux faanx ganh deix daaih, ziouc aengx zoih daaih zipv ninh nyei mienh. Diuh naaiv yie mv buatc ga'jang mouz dauh, yie mbuo ganh nyei loz-nzung mv baac mv zeiz yie baaux. Liuz nor, guaix caux jienv muangx. Mbuo lomh nzoih yietc zungv dingh gong gapv doic baav nzung daaih tengx Yesu. Gorx-youz muoz-doic faix loz gan deix daaih loz taux daaih baaux nzung, maiv dungx kangv ziangh hoc ceng Yesu zaangc Diex. Mbuo mbuo maaih ninh daaih jiex. Ninh yaac oix hnoi-hnoi bun mbuo baengh orn. Mbuo ih zanc taux naaiv jiu-baang gapv doic aengx buangh dorh taux Yesu. Maaih deix daaih gong maiv dungx nzauh heix, yaac bun yiem go hnamv Yesu. Nduqc dauh mbuo maiv zuqc nzauh doh naaiv. Mbuo oix zuqc njongc gaax, njongc gaax ih lorz Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. O Tin-Hungh zien hnamv baamh gen, ninh oix daaih tengx mbuo mingh caux yiem. Gorx-youz haaix dauh sienx fim maiv lauh, ninh yaac taux daaih lorz mbuo faaux zinh dorngh mingh yiem, zien duqv yiem yietc liuz. Mbuo oix zuqc nzoih liuz, yaac zuqc naaiv mbuo nyei Tin-Hungh zinh en. Mbuo ih zanc taux naaiv jiu-baang gapv doic aengx buangh buatc taux Yesu. Maaih deix daaih bun maiv dungx nzauh oc, ziouc bun yiem go hnamv Yesu. Nduqc dauh mbuo maiv zuqc nzauh doh naaiv. Mbuo oix zuqc njongc gaax, njongc daaih ih lorz mbuo nyei Tin-Hungh zinh en. O Tin-Hungh zien hnamv baamh gen, ninh oix daaih gen mbuo mingh caux yiem. Gorx-youz haaix dauh sienx fim maiv lauh, ninh yaac taux daaih lorz mbuo faaux zinh dorngh mingh yiem, zien duqv yiem yietc liuz. Mbuo oix zuqc nzoih liuz, yaac zuqc naaiv mbuo nyei Tin-Hungh zinh en. Baac ndau wuov, dorngc deix buatc, guaih muangx oc. Ndau lauh baac, mv nyei baac zuqc ndau. O, mingh dorngc nor, mbuo faix nzangv naaic mbin jienv lorqc. Ndau wuov mbuo longc deix noic ziangh hoc maaih daaih aav dangh ndau wuov jiex bienv maaih mbuo diev jienv mbuo aengx maaih i dauh nyei dorngx liuz daaih daux gaux yiem, ndau wuov baaux nzung, ndau setv mueiz. Ih zanc norm ziangh hoc yie buatc dauh mbuo nyei kuv gorx-youz, fin-saeng ninh ndau wuov mv mangc faix maiv ceix jienv daaih nor, yie haiz a'hneiv gau nor, tov mbuo yietc zungv zipv ninh qangx daaih gorngv i joux waac bun mbuo muangx, tov mbuo yietc zungv muangx daaih. Nziex maaih nzung mv baac, maaih nzung nor ceix jienv yietc jauv daaih. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic, naaiv benx yie mbuo nyei ong. Laengz zingh Tin-Hungh buatc mbuo naaiv jiex dauh gorx-youz nyei naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic yaac buatc mbuo naaiv fu mengh nyei ong naaiv, liuc leiz norm wuic jienv ndau wuov yie mbuo gauv guei youz oc. Zoux daaih zueiz nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo nor, lorh nor, gorngv duqv faix, maaih nyanc duqv hlo nyei nyungc. Yie mbuo gorngv nor, nziex da'baav fai nziex maaih qangx daaih maaih nangh hiuv duqv mbuox meih. Mv baac ih hnoi taux jienv laengz buatc maaih camv taux nyei, maaih camv taux nyei, mbuox doic nor, mbuo yaac mv gorngv heuc dauh sic sic nor, mv baac laengz zingh mbuo nyei zungv nyei mbuox doic naaiv nyei. Se lengc jeiv buatc wuov, Jauv fin-saeng, meih gorngv nyei waac yie mbuo bieqc hnyouv longx nyei, yie laanh norm ndau yie mv baac bieqc hnyouv longx nyei, meih mienh waac se yie mbuo nyei fih hnangv nyei. Se laengz zingh taux mbuo zunh nyei doz yaac, yie yaac bieqc hnyouv longx nyei. Dieh dauh yie mv gorngv, mv baac yie ganh yaac bieqc hnyouv longx. Laengz zingh camv daaih, kuv fienx nyei, taux kuv nyungc zeiv longx nyei, bun yie mbuo naaiv laangc njien-youh cun mv deix mienh zuqc bieqc hnyouv taux meih. Taan nyei Tin-Hungh nyei waac gengh longx haic. Mbuo dauh dauh faaux jienv juv oc, ndau maaih ziex guanh yie mv gorngv haaix guanh benx hnangv haaix nor, mv baac yietc zungv se laengz zingh mbuo go nyei yaac daaih, batv nyei yaac daaih, naaiv gengh longx haic. Se weic naaiv bun meih yie ong mbuo maaih norm wuic daaih, yie mbuo se mv maaih. Mv baac ih hnoi naaiv Christmas naaiv yie mbuo maaih nyei wuov 12 hlaax 21 wuov, se gorngv mbuo haaix dauh wuov maaih qangx nor, tov mbuo caux jienv mingh wuov zuangx jienv mangc norm wuic. Wuov se gorngv mbuo haaix dauh maaih nzung nyei nor yaac mbuox ndau fu'nyaanh, ndau fu'nyaanh ninh liuc leiz deix jauv. Liuz maaih zingh ginx nor gorngv se daaih mbuox ninh. Liuz nor hnangv nor wuov yie laengz zingh camv naaiv wuov yie mbuo youz. Se yie mv haih gorngv haaix nyungc, mv baac se laengz zingh camv nyei wuov dauh dauh wuov duqv buatc jienv naaiv nyei mienh mbuox doic wuov gauh orn nyei. Haiz nyei, meih nyei mbuox naaic haiz lauh aqv, mv baac mv buatc hmien ih hnoi duqv buatc oc. Se longx haic. Se wuov Saan, Sacramento, buatc deix, buatc deix hnangv nzueic gengh buatc longx nyei. Laengz zingh camv wuov yie hnangv gorngv haaix nyungc camv mv hiuv duqv, yie daaih mv nangc gorngv waac mbiaangc nyei mienh aqv. Youz heuc baac gorngv waac se laengz zingh oc. Wuov tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yiem naaiv nyei ih hnoi zungv baengh orn nyei naaiv ceng liuz Tin-Hungh, muangx liuz doz, muangx zouv gorngv eix nyei laengz zingh. Okay, go ahead and play. Mbuo yietc zungv juangc faaux, mbuo zueiz gau, zuqc kuonv mun haic fai kuonv. daaih en ceng, caux siang leiz buangh nzengc. Yie mbuo duqv buatc ninh nyei njang aqv. Se weic zuqc ninh zoux Zaangc Diex nyei ndoh doz.